Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndipo msabata ino, sabata ya namba 5, tikuti tikufuna kuona Yesu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pa mbindikiro wathu, ulendo wa masiku 40, ulendo wa ku Pasaka. Takhala ndithu tikuyenda, takhala ndithu tikusinkhasinkha, takhala ndithu tikukumbutsana zofunika kuchita. Ndanena kuti sabata ino ndi sabata yofunika kuyika zinthu mchimake, ndi sabata yofunika kuonetsetsa kuti zonse zimene mpingo unatipempha, zimene Ambuye akuyembekeza mwa ife, tikuzikwaniritsa. Chifukwa taonana abale, lero ndi Lachinai pa 21 March chaka cha 2024. Ndipo tikatenga pa mndandanda wathu ulendo wa ku Pasaka, lero ndi tsiku la namba 32, ndekuti tatsala ndi masiku 8 enieni. Ndipo pa 8 po tati tizichotsapo atatu a Holy Triduum aja, Lachinayi loyera, lachisanu loyera, loweruka loyera. Ndekuti titha kutero kuti tatsala ndi masiku 5. Tiye tilimbikitsane, tilape machimo abale, tichiteko kantchito kachifundo kena kake, tiyeni tisale ndi kupunguza. Lero ndimafuna pamene tikupitiriza kukambirana mototi tufuna tione Yesu, ndimafuna tiyambe ndi verse 23 la chapter 12 la Uthenga Wabwino, pamene Filipo adauza Andreya, ndipo Andreya ndi Filipo ndi anthu aja adapita kwa Yesu. Yankho loyambirira la Yesu tikulipeza mu verse 23. Yesu adati, yafika nthawi yoti Mwana wa Munthu alandire ulemerero wake. Kunena zoona, mbewu ya tirigu imakhalabe imodzi yomweyo, ngati isigwa nthaka nkufa, koma ikafa imabala zipatso zambiri. Munthu amene amakonda moyo wake adzawutaya, koma amene sayikapo mtima pa moyo wake wapansi pano adzawusungira ku moyo osatha. Mawu amphamvu akuti nthawi yafika tsopano yoti Mwana wa Munthu alandire ulemerero wake. Nthawi yafika tsopano. Inu mukumbukira bwino kuti Ambuye Yesu atafika kukana kuja, pamene adafika kukwati kuja, vinyo atawathera abale athu aja, nawonso kuchenjera kwawo kumene tagomere tatayire kamtengo, nkuti pa ukwati wawo adayitana amayi Mariya, adayitana Ambuye Yesu, adayitana ophunzira aja. Inu ndi ine mnyengo zathu za moyo wa tsiku ndi tsiku timayitana amayi Mariya. The goodness of inviting the Blessed Virgin Mary into our lives ndionena kuti sitimachita kumuuza zoti achite. Amangoona kuti vinyo wathera m'banjamu, vinyo wathera mu nsembemu, vinyo wathera mmoyo wawo, vinyo wathera m'business, vinyo wathera kundale kumene. Komano chimene tikuona tsiku la lero nchonena kuti kukwatwa kukana, Ambuye Yesu amanena kuti nthawi yanga mayi sinakwane. Ndipo timaona magawo siyanasiyana ambiri, pamene mwachitsanzo Uthenga wa Yohane omwewo tikatenga chapter 6 verse ya 13 ndi 14, kuti Ambuye Yesu atasandulitsa bread, anthu ambirimbiri pamene anali kuntsatira atadafuna amulonge ufumu, koma iye adadziwa kuti nthawi yake yolowa ufumu, nthawi yake yomulonga ufumu sidakwane. Nchifukwa yake adangowachokera kupita ku dera lina. Nthawi inanso adayesera kuti amugwire, kumtengera pa phiri lalitali kuti akamponyere pansi, kuti akamgwetse, kuti athane naye. Akuti Yesu adangozimirira nkudutsa pakati pawo. The reason is nthawi yake inali isanakwane. Koma apa pamene Agriki akubwera, pamene Agriki akumulondola, Ambuye Yesu akunena kuti nthawi yakwana tsopano yoti Mwana wa Munthu alandire ulemerero wake. Mafuna tiyambire pamenepa. Nthawi imakwana. Mmoyo uno nthawi imakwana, ndipo nthawi ndiyofunika. Ena amatero akuti nthawi idatsutsana mwali,
nthawi imatiphunzitsa, enanso amatero. Ndipo nthawi ena adatero kuti mmakobidi, koma lero tikuti nthawi imakwana. Nthawi idawakwanira Ambuye Yesu, yoti tsopano azindikire, yoti tsopano alidziwitse dziko lapansi kuti zimene adabwerera zakwana tsopano. Nthawi yake yafika, ndipo akuti yakwana nthawi yoti mwana wa munthu alandire ulemerero. Ulemerero wanji? Ulemerero odzera m'masautso. Inu ndi ine pamene tikukhala pansi pano, kati kuchikhala chikhristu chathu, kati kukhala utumiki wathu, kati kukhala banja lathu, kati ulikhala pa ntchito pathu, kati limundale, tidziwe kuti nthawi imakwana. Nkutheka takhala tikuzunza anzathu nthawi yayitali, takhala tikuanamizira anzathu nthawi yayitali, takhala tikuona ngati kulibe Mulungu, takhala tikuona ngati palibe amene akutiona. Koma tidziwe kuti nthawi imakwana. Imakwana yoti tione zabwino, imakwana yoti timve zowawa, imakwana yoti tilandire zimene zili kutiyenerera. Mukumbukira sabata yatha tinawerenga mthenga muthenga wa Yohane omwewu chapter 5 ndime ya 1 kulekeza 16. Tinamva za munthu wina amene adakhala zaka 38 akudikira kuti Ambuye amthandize, akudikira kuti alandire machiritso, akudikira kuti apeze zimene mtima wake umalakalaka. Koma kwa zaka zosenza kuti palibe chimene chimachitika, akufikira tsiku limene adakumana ndi Ambuye Yesu. Nthawi idamukwanira. Ino ndi ine nkutheka talira nthawi itali, tatopa ndi kupempha, tatopa ndi kudandaula, tatopa ndi kuyesera njira izi ndi izi. Believe you me, don't give up. Nthawi imakwana. Nthawi ikukwanirani, nthawi idzatikwanira. Nzathuyo nthawi idamukwanira. Ubwino wake ikatikwanira nthawi tili pa mzere wa Mulungu, akuti tu palibenso china chimene chimayima kutsogolo kwathu. Iye akalemba walemba, akafuna kudalitsa samasintha, akafuna kutiyeretsa samasintha, akafuna kuti ife tiyambe mwatsopano setimasintha. Nthawi imakwana. Idamukwanira nthawi. Ambuye Yesu akuti nthawi yanga yakwana tsopano, nthawi yanga yakwana yoti mwana wa munthu alandire ulemerero. Inu ngati zinthu zikuyenderani lero, ziganizira amatero kuti ukakwera msana pa njovu samati pansi palibe mame. Ife amene lero tili pa chinyezi, ife amene zinthu zikutiyendera lero, ife amene tikuoneka ngati tikulamula, ife amene lero tili ndi ndalama zambiri, kapena ife amene tili ndi moyo wotchuka, moyo wolamulira, tidziwe kuti nthawi ina idzakwana, tidzakhalanso mulamuliro wa anthu ena. Kunja kuno kudalitu anthu amaulamuliro. Taonapo ife mafumu otchuka, mafumu a ndalama, mafumu opanda, mafumu odziwika. Nthawi itakwanira lero amangomba m'manja namanena kuti tidaliwo anthu ife. Ndipo anthu poona amati adali amunawo. Nthawi zina timangoloza kuti pamodzi pano padala katundu. Nthawi idakwanira, nthawi idatsutsana mwali, nthawi idawayankha. Taonapo mabambo fumu okhala ngati kuti palishiyo adamanga okha komanso adachoka nayo kwawo, kapena zinthu zonse zimene zapapalishizo nzochokera mthumba mwawo. Koma nthawi idakwana yokha okha saliso papalishipo. Apa sitikunena kuti tinyazitse munthu, koma tungofuna tizinena zitsanzo zoona kuti nthawi imakwana. Imakwana nthawi mu mpingo, imakwana nthawi mdziko, imakwana nthawi mbanja, imakwana nthawi mu nsembe. Pajatu tikawerenga buku la Mlaliki makamaka mutu wa 3 ndime ya 1 kumatsika m'musi, Mlaliki amanena kuti pasi pano chinthu chilichonse chili ndi nyengo yake ndi nthawi yake yomwe adayika Mulungu. Ine ndimakonda pamenepo, yomwe adayika Mulungu. Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo imene tikuyenera kuti tizidikirira, tizitsegula maso athu, tizimpempha Mulungu kuti ationetse nthawi yake imene iye adayika. Nkutheka tili ndi nthawi zosiyanasiyana zimene ife eni timadzikira. Timadzikira nthawi ya ulamuliro, timadzikira nthawi ya ndalama, timadzikira nthawi yosewera, timadzikira nthawi yogwira ntchito. Izi ndi nthawi zimene timayika ife anthu. Koma kuti imakwana nthawi imene amayika Mulungu.
Mulungu akanena kuti about 10 palibe amene angatsutse. Mmoyo mwanu, mmoyo mwanga tizidziwa kuti chilichonse chili ndi nthawi imene Mulungu adayika. Ndeti tikafika pa verse 2 akuti pali nthawi yobadwa ndi nthawi yomwalira. Chimenecho tisamayiwala abale. Ambuye Yesu akuti nthawi yanga tsopano yakwana. Padzana amati nthawi yanga sidakwane. Nthawi imakwana. Lero tikuti nthawi idatsutsana mwali. Pali nthawi yobadwa ndi nthawi yomwalira. Tikamakhala pasi pano tizidziwa kuti tidabadwa. Therefore nthawi yatitsalira ndi yomwalira. Nyengo ndi nthawi akudziwa ndi Atate okha. Pali nthawi yobyala komanso nthawi yozula zobyalazo. Nthawi yozula zobyalazo ichi nchichewa ndithu chomveka bwino. Ena amati udzala, ayi kudzala nkotaya zinyalala. Koma kubyala pali nthawi yakupha ndi nthawi yochiritsa. Pali nthawi yogwetsa ndi nthawi yomanga. Nkutheka atu mbanja mwanu, nkutheka atu mchikhristu mwathu, nkutheka atu mutumiki mwanga ndangokhala ndi nthawi yogwetsa, ndangokhala ndi nthawi yosakaza. Pano yakwana nthawi yoti ndimange, yakwana nthawi yoti ndisamalire. Akuti pali nthawi yosangalala ndi nthawi yolira maliro, nthawi yovina komanso pali nthawi yokhala malo amodzi. Pali nthawi yotalikirana ndi nthawi yokumbatirana, nthawi yolekana komanso nthawi yoleka zokumbatirana. Pali nthawi yofunafuna ndi nthawi yotaya, nthawi yosunga ndi nthawi yomwaza. Pali nthawi yong'amba ndi nthawi yosoka. Pali nthawi yokhala chete ndi nthawi yoyankhula. Beautiful. Ambiri timakhala chete nthawi yofunika kuyankhula. Ambiri timayankhula nthawi yofunika kukhala chete. Zinthu zikulakwika ambiri timangoyang'ana kumati nkufatsa. Uko nkumbwambwana pali nthawi yofunika kuyankhula. Adamu ujatu adalakwitsa. Pamene Eva amatenga chipatso nkumabweretsa ma suggestion pamene paja Adamu adangokhala phee. Bwanji akadapanga suggest kuti kodi iwe Mulungu padzana adati chani? Uku nkuphera mphongo kuti pali nthawi yoyankhula ndi nthawi yokhala chete. Ambiri mwa ife timapanga the extreme of the other. Nthawi yoyenera kuyankhula ife timakhala chete, nthawi yokhala chete ife timayankhula. Ambuye chauta akuti kudzera mwa mwana wake, kudzera mwa Ambuye wathu, nthawi yanga yakwana. Kodi mmoyo mwathu mwa Chikhristu mudikira kuti bero lidzalire lotani pamene tidzadziwe kuti nthawi yathu yakwana? Nyengo ino ya Lenti tikuti ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Mawawa ndikumanena mobwereza-bwereza, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Kodi ino ndine Mulungu adzatikomera mtima mpaka liti? Sabata yatha ndimanena kunena kuti moyo huu uli ngati nyumba ikaonongeka timakhala ndi mwayi ndi ma resources. Omayipanga renovate, omayikozanso. Pamene simenti yang'ambika timatha kukagula nkupaka ina, denga likamaphochoka timatha kumakoza. Koma ndinanena kuti imafika nthawi kandi sapato kandi nsewu kandi chani imene sitingathenso kuzikoza. Nyengo ya Lenti ikutipatsa mpata kuti tikonzenso nyumba yathu. Nyengo ya Lenti monga mwana olowerera tinoonanso sabata yatha iti ikutikodola kuti tibwerere kwa bambo wathu amene ali okonzeka, bambo wathu amene ife ngakhale pano mukangomaliza kumvera ulaliki uno sakafunsa kuti chuma changa udaonongera kuti, sakafunsa kuti madalitso anga udakamwazira kuti, sakafunsa kuti nchifukwa chani udachita zimenezi, sakanena kuti mundilembere report. Timaona masiku ano kalandira ndalama kaena akuthandiza makamaka mabungwe, ngakhalenso mwana kumene pakhomo kholo la nzeru likampatsa ndalama kaakadyere ku skulu kaakagule zovala, limayembekeza an account of how the money is spent or how the resources have been used. Koma no, Mulungu wathu ndipo khapo pa tsiku la chiweruzo pamene akanene kuti ndidakupatsa zakuti, stewardship and accountability, udazigwiritsa ntchito motani. Koma as long as tili pasi pano ndipo ife talowerera kumakhalidwe osiyanasiyana, koma nizindikira kuti tidalowerera nthawi yatikwanira yoti tibwerere. Sakatifunsa kuti udachitiranji izi, unkapangiranji zimenezi, nchifukwa chani unabwereza, amangonena kuti mwana wanga adali wakufa koma tsopano wakhalanso ndi moyo. Ambuye Yesu akuti nthawi yanga yandikwanira. Ino mudikira nthawi yanu ifike motani? Chifukwa tsiku lililonse ndi nthawi yabwino yobwerera kwa Tate wathu, ndi nthawi yabwino yobwerera kwa Ambuye wathu. Pepani bambo, timati tidzaone Yesu. Yesu akuti mwandipeza
komatu mwandipeza nthawi yanga tsopano itakwana yoti ndilandire ulemerero. Ndilandira ulemerero pochita zimene Atate anga akuyembekeza kuchokera kwa ine. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene tione ulemerero wa Mulungu, nthawi imene tibwerere kwa Atate wathu, nthawi imene afuna atiyeretse. Tipemphererane wina ndi nzake kuti pamene Ambuye tsiku ndi tsiku akutipatsa danga lobwerera kwa Iye, akutipatsa mpata obwerera kwa Iye, tizigwiritsa ntchito moyenerera mpata umenewu, tizigwiritsa ntchito zonse zimene Iye watipatsa. Tisayiwale zimene ndinanenanso sabata yatha, kuti ngakhale nthawi akutipatsa chonche, ngakhale nthawi imakwana, koma sikuti nthawi idzakhalako for good ayi. Lero nthawi tili nayo, mawa tili nayo, koma situdziwa zamkuja, ngakhale za mawa kumene. Nde wiki yatha ija timanena kuti kunja kuno kuli mipata yosiyanasiyana, mipata ina imabwera nkupita, kubwera nkupita, koma ina ikabwera nkupita sidzabweranso. Nkuthekatu lenti ya chaka chino sidzandibwereranso mmoyo mwanga. Nkutheka mwayi woti ndikumane ndi wansembe nkulapa sindidzakhala nawo. Nkutheka mwayi wonena kuti ndilandire malangizo, ndilandire chidzudzulo, ndilandire mtima wondionetsa njira kuti ndiyende motere sindidzakhala nawo. Tapempha Ambuye tsiku la lero pamene akunena kuti nthawi yawo yakwana, mawu omweomwewo amveke mmoyo mwathu kuti nthawi yakwana tsiku la lero, loti ndilape, loti ndiyambe mwatsopano, loti ndisiye zakale, loti ndiyeretsedwe. Tilandireni Ambuye ngati anthu amene akufuna kuyambanso mwatsopano. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye.